Bwkha bes rwkha. Kwthang tongsanairok chwng thwina nangmani ba nono pirwi chwng chini thamsugo nini kok khnawi chwng kubui kaham khe choli thangmana bagwi bo nwng chwngno hamari khlai. Chini pandani thani apharo khwlai kwthang tongsanairok chwng thwina nangmani ba nono pirwi chwng chini thamsugo nini kok khnawi chwng kubui kaham khe choli thangmana bagwi bo nwng chwngno hamari khlai. Chini pandani thani apharo khwlai. Tei mothani borok, tei kumui bini logisong, tei bwsa bwtwini bwskango bini o phobjak mangkhor sakao Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung bai bono borom sawi ang o khum bo. Gura khai ing kong kong. Bishes khlai chwng oro phaimani hinkhe chini takhuk okra Rohindra Debbarma thangnai 21 tarigo o hayungno yakarwi thangkha, Kaitor bono talangwi thangkha bini jorao. Aboni bai chwng tini o bini khakchangma panda khlainai nukhungo phailaijak. Phailaimani yagulo chwng oro bini simlango mangkhor nainai khum boklainai phailaio. Chwng mothani bororok, nukhungni bororok, tei chini pastor rok tongo. Aboni bai chwng tini o chini panda pai paikha tabuk sujara. Chwng pandani yagulo chwng thanglai phinai nokhlao chini teksa panda tongphiro, nokhlani panda. Arono ja kaham hamya salai thanai tongma oro chwng salainai. Bai belai kheno hambai, tinini o jora chwng orono mwthaklainai thang tong, hambai.